Estados Unidos, un hombre fue absorbido por el motor de un avión. El desafortunado momento que ocurrió cuando el mecánico realizaba tareas de mantenimiento. Fue absorbido por uno de los motores de reacción de este avión. Testigos reportaron que el ruido de motor en marcha fue ensordecedor y que el trabajador no pudo salvarse a tiempo. Las autoridades del aeropuerto y el sindicato de trabajadores están haciendo las respectivas investigaciones para evitar que tragedias como estas se repitan en un futuro. Las secuelas de este accidente ha dejado a toda la comunidad en shock, recordándonos los peligros que enfrentan los trabajadores de la industria de la aviación.